siang. Saya Esra dari mahasiswa Hikim Jakarta. Hari ini kita kan sudah bikin janji ya kemarin ya Bu, untuk berikan sedikit edukasi tentang batuk efektif ya. Oke, apakah Ibu bersedia kita untuk penyuluhan hari ini? Bersedia ya. Oke. Sebelum saya memberi sedikit informasi tentang penyuluhan etika batuk, sedikitnya saya akan memberikan beberapa pertanyaan untuk mengetahui seberapa banyak Ibu tahu tentang etika batuk itu, gitu ya. Oke, pertanyaannya nih, Ibu tahu nggak sih batuk itu apa Ibu? Batuk ya Mbak. Ya kalau kita ngerasa gatal tuh tiba-tiba sesuatu yang ingin kita keluarkan gitu, terus keluar percikan-percikan gitu sih Mbak. Batuk itu jadi menurut Ibu penyakit nggak menurut Ibu? Ada juga ya Mbak, Ada penyakit ya. Juga ya. Oke, terus Ibu pernah dengar nggak istilah batuk, etika batuk? Pernah dengar nggak Bu? Pernah, tapi saya nggak tahu itu apa ya. Oh, pernah dengar ya. Oke, etika batuk. Terus saya mau tanya nih, kalau Ibu batuk tuh biasanya kalau Ibu batuk ya, ada batuk gimana sih Bu? Yang Ibu lakukan seperti apa? Gitu. Ditutup pakai tangan ya Bu ya. Terus yang lain Ibu bisa kasih tahu nggak batuk yang selain ditutup pakai tangan, apalagi Bu? Apalagi nih Ya zaman kalau ada tisu atau sapu tangan ya sapu tangan. sapu tangan ya. Jadi ada alat yang digunakan untuk menutup ya, supaya nggak bersihnya nggak kemana-mana ya. Oke. Bu, ini saya mau kasih tahu ada beberapa tahapan etika batuk. Nah, ini ada sedikit leaflet ya, boleh dilihat untuk dibaca. Tapi saya akan menjelaskan di gambar itu etika batuk itu apa sih gitu. Di situ ada dijelaskan bahwa apa yang Anda perlu lakukan saat batuk atau bersin. Tadi Ibu tadi sudah bilang menjawab bagus sekali ya. Untuk pas batuk kita tutup pakai tangan, atau kita bisa pakai pundak tangan, atau bisa juga kita pakai sapu tangan, atau kalau lagi sekarang kan lagi ramai pandemi kita pakai masker ya kan, pakai masker supaya menghindari droplet atau bersin atau cipratan dari mulut kita ini ke orang lain, dan untuk menghindari penyebaran. Itu tadi tuh etika batuk itu tadi tata cara yang baik saat kita lagi batuk. Gimana sih batuk yang baik itu? Nah, di sini di gambar sini juga ada cara memakai masker yang benar. Nah, tadi ada etika batuk ya. Pertama kita lihat di gambar ini, gunakan masker saat kita batuk. Lalu tutup mulut dan hidung dengan menggunakan lengan atas ke bagian dalam atau bagian dalam dari tangan. Terus tutup mulut dan hidung dengan tisu atau bisa pakai tisu saat kita batuk. Lalu jangan lupa membuang, misalnya buang masker atau buang tisu yang kita tadi bekas batuk ke tempat sampah. Lalu yang terakhir, cucilah tangan dengan menggunakan sabun dengan air yang mengalir. Di sini ada cara-cara bagaimana memakai masker yang benar. Ya, kita lihat yuk, kita ikut sambil kita ikut ya Bu, kita coba lakukan ya. Oke, ini boleh juga pakai masker ya. Lepas dulu. Ini ada maskernya, ada bagian dalam dan bagian luar ya. Oke, yang bagian dalam ini itu untuk di bagian mulut dan hidung. Seperti yang kita pasang ya. Nah, masukkan di hidung. Terus lalu setelah kita pakai, kita tarik ini dari atas ke bawah ke dagu. Dan ini menutupi hidung seperti ini. Begitu. Setelah itu, kalau misalnya sudah dipakai maskernya, kalau maskernya basah wajib harus dibuang. Atau kalau maskernya sudah lebih dari 4 jam, wajib harus diganti ya. Oke, seperti itu. Ibu boleh dicoba Ibu pakai maskernya Bu? Hati itu Kak. Ya. Ini kesini ya Mbak ya. Ya betul. Terus
Taruh sini. Ini tarik sini ya Mbak. Tarik. Gini ya Mbak. Sip. Betul ya Mbak. Tuh, ini ditutup sampai ke bawah ya. Ya. Ya, tentang etika batu. Oke, sekarang saya mau review ulang seberapa ibu paham tentang etika batuk itu. Coba kalau ibu sedang batuk, apa yang ibu lakukan sesuai dengan etika batuk? Yang pertama pakai masker ya Yes, Mbak. pastinya. Nah, yang kedua kata Mbak tadi katanya kalau batuk tangannya gini. Iya, di bagian dalam ya, tangan dalam, betul. Biar gak terciptakan. Betul. Terus yang ketiga pakai tisu ya Mbak. Ya, Sapu kalau ada tangan. tisu. Setelah itu kalau pakai tisu dibuang ke tempat sampah. Yes, betul ibu. Ya, berarti ibu berarti udah paham banget ya. Nanti kalau misalnya batuk, dari kita awal juga tadi udah ngobrol-ngobrol, tadi udah paham. Nah, etika batuk itu apa? Terus udah tadi juga pakai masker. Kalau pakai masker nggak boleh lebih dari 4 4 jam gitu. Kalau basah juga harus wajib diganti. Oke, terima kasih Bu untuk hari ini. Iya Mbak. Untuk partisipasinya ya. Ya, terima kasih juga atas ilmunya ya Mbak. Sama-sama. Selamat siang. Ya.